Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Ma'asyiral masyayikh al-afadil, Al-Mukarram Kiai Ghazali, para masyayikh sè laèn. Belum rabu Kiai Ghazali? Kiai belum rabu. Oh. Ka'dinto bâdâ matakompoy bi' ghulâ asmana Ra Bakir. Mungkin awakil Kiai Ghazali. Sahibil bait sakeluarga, para hadirin sè sami molja. Dâlem sejarah walimatul arus ka'dinto terjadi ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ampon hijrah ka Madinah. Ketika Rasulullah hijrah ke Madinah, maka terjadilah pernikahan antara Sayyidina Ali bin Abi Thalib dan Sayyidah Fatimatuz Zahra karramallahu wajhahuma. Ka'dinto è bâkto ka'dissa Rasulullah mengundang korang lebbina 300 orèng. Nah, ka'dinto dhân kaulâ mator sejarah sopajâ kita nèka mencontoh. Sèttong contoh, ketika Nabi makon seorang sahabat, dhâbuna Nabi, "Onjhâng sakabbhiyânna tatangghâ, wa man laqiya ma'ak, dan siapa yang engkau temui di jalan, siapapun." Dhâddhi, petugas pengundang ka'dinto bân Rasulullah èpakon mangkat ngonjhâng orèng, "Wa man laqiya ma'ak," dan siapapun yang engkau temui di jalan. Dhâddhi, berangkat dâri ka'dinto dâ' lao', katemmon bân orèng, ètanya'è, "Ka ka'emma empèyan, Lè', entara ngonjhâng ka tatangghâ di lao'?" Dâ' dâjâ, ka'emma empèyan entara ngonjhâng ka tatangghâ dâ' dâjâ. Dâ' ka'dinto kalèro, mon menurut Nabi. Dâ' remma. "Wa man laqiya ma'ak." Dhâddhi ajhâlân ngèbâ undangan. Ka'emma sampèyan, ngonjhânga sampèyan bân tatangghâ di lao'. Dhâddhi sè ètemmoè lorong ka sè èpakon dhâbuin jhughân. Ngonjhânga sampèyan bân tatangghâ di lao'. Nèka lambâ'. Mon mangkèn, pas nèka berlaku. Entara ka'emma empèyan? Entara tatangghâ di lao'. Napa ngonjhânga acara? Kaulâ ta' èonjhâng, sobung undanganna nèka. Lah, nèka ta' berlaku è zaman Rasulullah. Dhâddhi, mon padâ ngèbâ undangan, entara ka'emma empèyan tatangghâ di lao'. Napa onjhângan walimah bân sampèyan jhughân? Bâdâ undanganna. Bhunten, "Wa man laqiya ma'ak." Orèng sè ètemmoè. Lah, nèka maksodda Rasulullah adhâbu saka'dinto, supaya tidak terjadi diskriminasi. Betapa Rasulullah ajâgâ akhlak. Mon mangkèn kan bhunten. Dâ', ghulâ èonjhâng kèya. Mon undanganna sobung, kèng "Wa man laqiya ma'ak" berlaku nèka ka sampèyan. Dâ' ka'dinto pertama. Nomor dua, begitu acara ka'dinto Rasulullah ngadek menyambut para tamoy bân kamantan. Dhâddhi tamoy sè adu'a nèka tamoy. Napa du'ana? "Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin." Dhâddhi tamoy adu'a, "Wahai kamantan, semoga Allah senantiasa menganugerahkan barokah dalam keadaan apapun, suka, duka, mudah dan kesulit, panjhennengngan senantiasa dianugerahi barokah bân Allah Subhanahu wa Ta'ala." Marè ka'dinto Rasulullah nèka adhâbu, "Udkhulu asyran asyran." Èyatorè maso' ka ampèr ghâllu 10, langsung dapat hidangan, marè nèka bubar. Mangkana è tafsir hadis èdhâbuwâghi, "Wa la tusannu khatbat, wa la tusannul khatbatu inda walimatil arus." Dhâddhi pidato nalèkana walimatil arus enga' mangkèn nèka ta' sunnah. Sè sunnah ketika walimatul aqdi dalam rangka mengantarkan ijab kabul. Maka dâri ka'dinto dhân kaulâ matabâr ka panjhennengngan, acara mangkèn napa noro'a sè sunnah napa sè ta' sunnah? Mon noro' sè sunnah ta' osa pidato. Mon sè ta' sunnah nyaman model bhândhâ bhâsa. Bâdâ pidato walimatul aqdi, pidato walimatul arus, pidato. Ponapa sala? Bhunten, ta' sala, kèng jhân lanjhâng bâktona. Napa polè mangkèn Jumat. Nah, apa-napa ma' sè ka'dinto Rasulullah? Ka'dinto nomer sèttong, ajâgâ hubungan antar keluarga bân antar masyarakat. Ka'dinto dibuktikan ketika seorang sahabat asmana Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf ka'dinto seorang sahabat Nabi sè takhassus maos qiraah Al-Qur'an. Dhâddhi takhassus, dhâddhi sahabat Nabi ka'dinto bâdâ Sayyidina Ali bin Abi Thalib sè takhassus è dâlem pamaosan Al-Qur'an, di antara jhughân Abdurrahman bin Auf. Nah, Abdurrahman bin Auf ka'dinto noro' hijrah dâ' ka Madinah. Begitu dâpa' ka Madinah, neng è pakè'na Abdurrahman bin Auf nèka bâdâ lampetta. Jhâ' mongkèn lampetta beddhâ', bâdâ lampet konèng neng è bâjuna. Rasulullah paham. Jhâ' nèka, jhâ' mongkèn marè ètalèpè'èn orèng sè abeddhâ'ân, tantona ma' bisa beddhâ'ân ngallè ka kalambhina. Marèksanè Rasulullah, "Ma hadza? Bâdâ napa nèka ma' pas ro-moro rèng lakè' bâdâ atèmpèlan beddhâ' jhâ' mongkèn?" Pas Abdurrahman bin Auf mator, "Tazawwajtu ya Rasulullah bi," napa ampon? Nabi ta' kalèro. Bi wazni. Ca' Madhurâna saos, "Abdhina marè anikah, ya Rasulullah, kalabân mas kabin seberat bighina korma emmas." Dhâddhi, mas kabinna nèka, oh, bi wazni nawati tamrin dzahaban, kalabân seberat bighina korma emmas. Dhâddhi, mas kabinna emmas seberat biji kurma. Pas Rasulullah marèksanè, "Awalam tulim, empèyan ta' aghâbây walimah?" "Bhunten, ya Rasulullah." Pas Nabi adhâbu, "Aulim walau bisyatin." Buatkan walimah walaupun kalabân seekor domba. Lha, ka'dinto, hadis ka'dinto lau li taklil, artèna ponapa? Manabi nyambelli embi' sèttong nèka palèng kènè'èn parlona orèng è zaman ka'dissa'. Bahkan zaman mangkèn. Orèng Arab ka'dinto manabi ajhâng-onjhâng orèng, biyasa ngonjhâng, dân kaulâ toman ètelpon bân orèng kennalan. "Empèyan ka compo' dhâggi'ân ghi' ba'dal isya èngghi. Ana aj'al lak dzabihah." Kaulâ nèka nyambelliyâ embi' mon panjhennengngan namoy. Dhâddhi, mon nyambelli embi' nèka artèna parlo palèng kènè' kaangghuy orèng bâllu'. Dhâddhi, embi' sèttong nèka biyasana èkabâlluwin. Karna cèthak sèttong, orèng sèttong. Dân kaulâ mon neng è Madinah ngakan cèthak sèttong, mon neng kanto cèthak sèttong cokop saroma nè. Ka'dinto perbedaan. Dhâddhi orèng bâllu'. Berarti aulim walau bisyatin, aghâbâyâ walimah sampèyan walaupun kalabân orèng bâllu' onjhângan. Kèta pon palèng kènè' onjhângan. Mon neng è ponapa dhisa ka'dinto? Kajâr embi' sèttong kan cokop sakampong nèka. Dhâddhi, hadis ka'dinto tidak berlaku kaangghuy orèng Kajâr. Aulim walau bisyatin berarti parlona bâk rajâ mon neng è ka'dinto. Samponna ka'dinto, pas udkhulu asyran asyran, dhâbuna Rasulullah, maso' langsung maghi dhâ'ârân. Marè ka'dinto bubar ampon. Kèng mon neng ka'dinto jhâ' rèng terjadi anu, napa nyan? Transformasi. Ampon aobâ, walimatul arus bâdâ pidato, walimatul aqdi bâdâ pidato. Bahkan kadhâng-kadhâng neng undangan Walimatul aqdi ètolès walimatul arus. Dimohon kehadirannya dalam rangka walimatul arus. Dhingabit dâpa' ka acara, pembawa acara ngabâlâ, "Selamat datang dalam acara walimatul arus dengan susunan acara yang pertama Fatihah, nomor dua akdun nikah." Lah, nèka kalèro. Anapa polana? Kalambhina mangkèn walimatul arus, èssèna walimatul aqdi. Lah, ka'dinto kodhu dikoreksi. Polana ponapa? Karena antara walimatul aqdi wan walimatul arus ka'dinto bâdâ konsekuensi hukum yang harus ètarèma bân kaulâ panjhennengngan. Lamon diundang dalam rangka walimatul aqdi, maka panjhennengngan nèka kehadirannya wajib tepat waktu. Polana? Berarti panjhennengngan diundang dalam rangka menjadi syahidul nikah, menjadi syahidul aqdi, menjadi saksi akad nikah. Ompama pas panjhennengngan nèka ènthèng, ternyata orèngnga coma ngundang dua orèng yang kedua-duanya adalah saksi. Pas sèttongnga udzur, sèttongnga ta' udzur, maka terjadi penundaan akad nikah. Sehubungan dengan saksi belum hadir, maka akad nikah ditunda selama 2 jam sambil menyusul dâtengnga syahid. Maka ka'dinto nyamana makacau acara. Dhâddhi, kodhu jelas, lamon walimatul aqdi, maka hukumma panjhennengngan kodhu tepat waktu bân hadir sebagai syahid. Tapè lamon walimatul arus bat-labat nèng sakonè' ta' ponapa. Dhâddhi bâdâ perbeda'annèpon. Nomor tello', manabi walimatul arus èssèna namong du'a. Barakallahu laka wa baraka alaika. Nomor dua, du'a ka kamantan, bân du'a ka kamantan adu'a kalabân du'a, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Ya Allah, parèngaghi dâ' ka abdhina dari suami maupun istri, ana' cucu sè macellep, sè masenneng, sè majembhâr, dan jadikanlah kami sebagai pemuka bagi orang-orang yang muttaqin. Du'a nomor dua, "Rabbi auzi'ni an asykura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala shalihan tardahu wa aslih li fi dzurriyyati. Inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin." Du'a sè nomor dua ka'dinto penting èmaos polana orèng andi' ana', andi' poto ka'dinto orèng sossa. Sossa menyelamatkan generasi berikutnya. Bân sè sossa ka'dinto bânnè namong orèng kadhi abdhina ajunan. Para nabi pun sossa. Conto Nabi Zakaria ketika nyo'on dâ' ka Allah. Dhâbuna Nabi Zakaria, "Rabbi inni khiftul mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati aqir, fahab li min ladunka waliyan yarithuni wa yarithu min ali Ya'qub." Ya Allah, dhâbuna, abdhina sossa, "Rabbi inni khiftul mawali." Mawali ka'dinto jam'u waliyin, artèna generasi yang berkualitas. Nabi Zakaria ta' anyo'on, "Fahab li min ladunka waladan." Tapè sè èso'on, "Fahab li min ladunka waliyan." Jhâ' sakènga Nabi Zakaria adu'a, "Fahab li min ladunka waladan," maka anugerahkanlah dâ' ka abdhina dâri ajunan waladan, ana'. Maka ana' sè èparèngaghi bân Allah adalah ana' biyasa. Ana' sekedar ana' lakè', walaupun tidak berkualitas. Tapè èso'on bân Nabi Zakaria, "Fahab li min ladunka waliyan." Coba olatèn sistematikana du'a tersebut. Ya Allah, abdhina tako' terhadap generasi, gelisah terhadap generasi penerus abdhina. Mon ghun karo Terro generasi kan bân Allah Ta'ala èparèngè ana' lakè' maupun binè', alèm maupun ghendheng, ta' masalah. Tapè sè èso'on al-mawaliyah. "Fahab li min ladunka waliyan." Abdhina nyo'ona dâ' ajunan, ya Allah, anugerahkanlah dâ' ka abdhina waliyan, anak yang berkualitas, anak yang menjadi pemimpin, anak yang berbobot. "Yarithuni wa yarithu min ali Ya'qub," yang mampu mewarisi abdhina bân leluhur abdhina, yakni Nabi Yakub, Nabi Ibrahim alaihimussalam. Ka'dinto ghâlisana para nabi. Maka dâri ka'dinto, kamantan ka'dinto mandhâr bân Allah Subhanahu wa Ta'ala èdhâddhiyâghina generasi yang berkualitas, yang berbobot, yang menyelamatkan dakwah dan syariah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Nah, ka'dinto sè èso'on dâ' ka Allah, mangkana neng è du'ana qurrata a'yun, generasi yang menyejukkan ma'rifat. Nèka a'yun jam'u ainin, dhâddhi bânnè sèttong ma'rifat, tapè bânnya' mata, baik dari mata keluarga, mata masyarakat, mata orèng-orèng sè ngolatè sadhâjâ. Ka'dinto sè èso'on dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè namong Nabi, bâdâ Sayyidina Anas bin Malik, seorang sahabat. Ka'dinto meriwayatkan, manabi ta' kalèrowa, korang lebbina 20.000 hadis. Bâdâ sè adhâbu 5.000 hadis. Bârâmpa èbu saos, tapè sè jelas Sayyidina Anas bin Malik adalah rawil ahadits al-masyhur, sè terkenal mutawatir. Ka'dinto ketika ngaghungè pottra sèttong, nèka sossa, sè èkasossa napa? Engko' meriwayatkan ribuan hadis. Tang ana' nèng sèttong. Ompamana mampu meriwayatkan sebanyak hadis sè èriwayattaghi bân engko', alhamdulillah. Mon pas tang ana' matè pas pegghâ' periwayat hadis, maka pas nambâ pottra polè sèttong sebagai cadangan, ma'lè hadis Rasulullah ta' pegghâ'. Nèka nyamana waliyat. Marè ka'dinto polè, mon pas matè tang ana', pas pegghâ', akhèr ngaghungè pottra polè sampè' empa'. Ding empa' pèkkèran kasebbhut terros mengiang-ngiang, "Dhu, iyâ mon pas apal kabbhi tang ana' ka hadis. Mon pas bâdâ sè ta' apal, pas hadis Rasulullah èlang, kan tanggung jawab engko' di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala karena gagal menyelamatkan hadis-hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Pas ngaghungè pottra polè, akhèrra sampè' ngaghungè pottra 124. 124 nèka sadhâjâ ta' èwarisin sabâ, ta' èwarisin embi', ta' èwarisin sapè, èwarisin hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mandhâr moghâ kamantan sè duwâ' ta' osa 124, 80 bhâi. Oke, empon mon 80 nèser bu sè binè' nèka. Pas 80 taon rembi' bân taon. Jadi, itu artinya betapa pentingnya adu'a kalabân du'ana Nabi Zakaria, "Fahab li min ladunka waliyan." Dhâddhi, du'a ka'dinto ètèro sareng abdhina ajunan sadhâjâ pasegghut adu'a, sehingga andi' pottra-pottra sè bermutu, berkualitas, berbobot, sehingga menjadi waliyan, yarithuni wa yarithu min ali Ya'qub. Ka'dinto walaupun du'a ka'dinto du'ana Nabi Zakaria, "Yarithuni wa yarithu min ali Ya'qub," abdhina sareng ajunan ta' ponapa nèro. Karena abdhina sareng ajunan ka'dinto tidak jauh jhughân poto dâri Nabi Ibrahim alaihimussalam. Nabi poto dâri Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, Nabi Ishak, Nabi Yakub. Mangkana Nabi Ibrahim ka'dinto disebut dengan rèng seppona ommat manossèya sè nomer tello'. Nomer sèttong Nabbhi Adam, nomer duwâ' Nabbhi Nuh, nomer tello' Nabbhi Ibrahim. Ompama bâdâ kèyaè èyatorè adu'a neng dhâdhâpan umum. Pas èyatorè adu'a, ponapa maossa du'a, "Rabbi auzi'ni an asykura ni'mataka allati an'amta alayya." Padâ saka'dinto jhughân, karna ka'dinto kan, "Rabbi auzi'ni," ngangghuy ya mutakallim, padahal di hadapan orèng bânnya'. Berarti, "Ya Allah, abdhina parèngè kaangghuy senantiasa mendapatkan kesempatan bersyukur terhadap nikmat sè èparèngaghi dâ' ka abdhina, dâ' kepadaku." Ku berarti pribadi. Manabi orèng laèn bâ' mèlowa ka'dinto. Manabi èobâ kadhi ponapa, "Rabbana auzi'na an nasykura ni'mataka allati an'amta 'alaina wa 'ala walidaina." Kadhi ponapa, manabi rèng seppo dân kaulâ adu'a pagghun ta' èobâ. Pagghun auzi'ni, pas sè laèn aghugghât. Pas rèng seppo adhâbu sanèka, "Lamon adu'a kalabân ayat Al-Qur'an, èpakon jhâ' obâ. Dhâddhi, walaupun di hadapan orèng bânnya', walaupun dhâbuna Rasulullah, 'Ammim fi du'aik,' ka'dinto du'a laèn, laèn Al-Qur'an. Lamon Al-Qur'an èpakon jhâ' obâ, pagghun auzi'ni, Rabbi habli, pagghun i, pagghun ya mutakallim. Pas kadhi ponapa sè laèn ta' mèlo, pagghun mèlo. Polana, lamon ayat Al-Qur'an tersebut ta' èobâ, ka'dinto ollè duwâ' fadilah, duwâ' kaotama'an. Nomer sèttong, ollè kaotama'an membaca Al-Qur'an. Nomer duwâ', ollè kaotama'an du'a. Maka kalabân du'a sè ta' èobâ tersebut, ka'dinto aqrabu ilal ijabah, lebbi semma' kaangghuy ètarèma. Polana duwâ' sekaligus ollè kaotama'an. Lah, pas kadhi ponapa sè laèn ta' mèlo, mèlo? Polana ka'dinto termaso' majaz min itlaqil khas wa iradatil am. Dhâddhi kalimat majaz, walaupun adhâbu mutakallim abdhina, walaupun mator aku, walaupun mator kadhibi', tapè sè laèn mèlo, karna maksoddhâ itlaqil khas wa iradatil am. Dhâddhi saka'dinto. Manabi èobâ, ka'dinto berarti cuma dapat satu keutamaan, du'a malolo, tidak dapat keutamaan membaca Al-Qur'an. Dhâddhi pagghun, "Rabbi auzi'ni an asykura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa an a'mala shalihan tardahu wa aslih li fi dzurriyyati. Inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin." Mon mang-mang, tambâi marè adu'a, "Rabbi auzi'ni," adu'a, "Rabbana auzi'na an nasykura ni'mataka allati an'amta 'alaina wa 'ala walidaina wa an na'mala shalihan tardahu wa aslih lana fi dzurriyyatina inna tubna ilaika wa innana minal muslimin." Saka'dinto saos pamator, sala lebbina ta' langkong nyo'ona pangapora. Astaghfirullah li qouli hadza. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.